Roṱhe dzinani ḽa Mutshidzi Yesu Kristo, amen. Ndi khou livhuwa Mudzimu vhe vha ri ṋea tshifhinga hetshi dzinani ḽa Yesu Kristo. Nda livhuwa baba na vharangaphanḓa vhoṱhe vhe vha ṋea vho tshifhinga hetshi uri ḓe ri kovhekane ipfi ḽa Mudzimu. Ndi khou livhuwa na vhomme na vhaswa na Sunday school dzinani ḽa Yesu Kristo, amen. Ndi khou tenda uri Mudzimu vha ḓo amba na riṋe na nga masiari kana matsheloni a ḓuvha heḽi, ngauri Mudzimu vhashu vha Mudzimu wa mbavhalelo, vha Mudzimu vha sa khakhiho. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndo vha ndi tshi ḓo humbela uri musi ri sa athu yo vhala na ipfi ḽa Mudzimu, ndi humbele baba hafha vha ri itele thabelo. Kha ri bone. Baba wa ḽiṱaḓulu dzinani nga maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo, Jehova Murena Mudzimu a tshilaho, ri a vha livhuwa Kristo ngauri Mudzimu a ḽiṱaḓulu khezwi ro swika kha ḽia ḓuvha ḽa maanḓa, ro swika kha ḽia ḓuvha ḽine Mudzimu a ḽiṱaḓulu zwoṱhe zwo vha hone nga ḽone. Dzinani ḽa Yesu, ṋamusi ri vho tou pfi vhana vha Mudzimu. Jehova zwi tshi bva kha ḓuvha heḽi. Jehova wanga, ndi khou rabela nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena wanga Yesu Kristo, musi vho ri dededza, vha ri vhavhalela, vha ri ṋea tshilidzi tsho kalulaho tshingafhangafha, tshine Mudzimu wa ḽiṱaḓulu na nga masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, riṋe sa vhana vhau khezwi ro kuvhangana dzinani ḽa Yesu Kristo, ri tshi elelwa lufu lwavho. Nga Yesu Kristo, vhana vha ḽiṱa Jehova Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, hezwi ndi zwihulwane. Baba wa ḽiṱaḓulu vhone vho kunda lufu. Nga dzina ḽa Yesu, ri dovha ra livhuwa u ḓivha uri ri tshanḓani tshavho. Murena Khotsi Ramaanḓaoṱhe ndi vhone vhane vha vhusa vho faho na vha tshilaho. Nga Yesu Kristo wa Nazareta, Jehova Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, ri a vha livhuwa Yesu ngauri vhone vha kona zwoṱhe. Ri a vha livhuwa Kristo ngauri Mudzimu wa ḽiṱaḓulu a hu na tshithu tshine vhone vha si kone. Khotsi Ramaanḓaoṱhe, nṋe ndi khou tenda uri Mudzimu na nga masiari ano na ḓuvha ḽa ṋamusi, Jehova wo vhea fhungo mbiluni muyani wa muḓinḓa wau ḽine nda khou tenda uri Kristo, Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, u yo ri farisa. Mudzimu wanga wo amba na riṋe ri tshi elelwa lufu lwau, ngauri Murena Khotsi Ramaanḓaoṱhe, ro ḓi amba uri ri dzule ri tshi ita nga u rali, ri tshi vha elelwa nga Yesu Kristo vha Nazareta, uri Mudzimu wanga musi vhone vha tshi vhuya vha tshi ḓo vhonala, vha wane ri tsha ḓi rali. Nga Yesu Kristo vha Nazareta, kha vha ambe na riṋe, ri vhana vhavho, ro ṱulutshelwa. Murena Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, kha vha ambe nga mulomo wa muḓinḓa wavho Kristo. Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, kho tou nanga mmemmedza mulomo wawe nga simbe, uri Murena Khotsi Ramaanḓaoṱhe u tou vha mulilo u ḓaho, a bule hoṱhe a tshiphiri. Nahone Murena Khotsi Ramaanḓaoṱhe, ri ri tshi balangana tshi bva nga muṋango hoyo, zwino zwi sa fani na musi ri tshi ḓa. Kristo, heḽi ndi ḓuvha ḽine malofha o shuluwa, Jehova vhalwadze vha fhola, Murena Khotsi Ramaanḓaoṱhe, dziphurogiramu, dzithaidzo dzi a balangana nga dzina ḽa Yesu Kristo. Vha Nazareta vhashai vha dzhena vhutshiloni nga Yesu Kristo wa Nazareta. Jehova Murena Mudzimu wa ḽiṱaḓulu ndi a vha livhuwa. Amen. Ri khou livhuwa. Hafhanoni ndo vha ndi khou thetshelesa vhommengwana vha tshi ri a ri shumele Mudzimu ro khwaṱha. Bivhili ya Mudzimu i ri Sathane ha nga eḓeli a sa athu ita uri muṅwe wa riṋe a khakhisee. Iṅwe ya amba mafhungo uri Sathane a tshi ḓa u ḓo ḓa u ḓela u tswa na u shidzha na u vhulaha. A vha zwi ḓivhe zwauri tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha nga tshi ita, zwine Sathane a ḓo vha a khou ḓela zwone, ha nga ḓeli u lugisa. Sathane u ḓo ḓa a khou ḓela u vha shidzha na u vha tswa a vha vhulaya. Ngauri ri khou tshila kha tshifhinga tsha u fhedzisa. Ri khou tshila kha tshifhinga tshine Sathane ha eḓeli a songo vhulaya, a songo khakhisa, a songo tswa. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Zwi amba uri ri tea u shumela Mudzimu nga tshifhinga tshenetshi tsha vhufhelo ro tou khwaṱhisa, ri tshi ḓivha zwauri tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe Sathane u ḓo ḓela u tswa na u shidzha na u vhulaha. Ndi zwe Sathane a ḓela zwone hezwo. Ri nga amba zwoṱhe ra ita zwoṱhe, mara Sathane u ḓo ḓela u tswa na u shidzha na u vhulaha. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Vho Merali vha sa hafha vha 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 khou amba mafhungo a uri na musi arali vhone vha sa bvisi tshafumi, vha sa tshi bviseli Mudzimuni, A zwi nga itei na luthihi vhone vha sa bvise tshafumi. Na musi tshi tshi ḓo vha tshi songo ṅwaliwa uri ndi tshone tshafumi, mara tshelede heiḽa ye vhone vho vha vha khou tea u i shumisa i ḓo fhedza yo bva. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ende i ḓo bva nga nḓila dzine vha ḓo zwi vhona uri hafha. Zwithu zwanga a zwo ngo tsireledzea, ho vha ho funa ndo ita hezwi na vha ḓivha ngoho. Mara ngauri mushumo wa Saṱhane ndi u tswa na u tshintsha na u vhulaya, Saṱhane a ita uri vha songo ita hezwo zwine Mudzimu a khou ṱoḓa vhone vha tshi zwi ita nga u fulufhedzea. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ri khou livhuwa na tshifhinga hetshi tsha u tou livhuwa na u takala lufuno lwa Mudzimu. Bivhili i ri Mudzimu vho funa shango zwingafha-ngafha he vha vhuya vha ṋekedza Murwa wavho mubebwa e eṱhe, uri vhoṱhe vha mu tendaho vha si lovhe, tshavho hu vhe u tshila tshoṱhe. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Zwino ndi khou ṱoḓa uri ye ri vhale bugu ya Yohane ya u thoma, ndima ndi ya u thoma. Ri thome hanefha kha ndimana ṱhukhu ya ya ṱhanu na nthihi 6 ri swike hanefha kha ya fumi. Yohane ya u thoma ndima ndi ya u thoma ndimana ṱhukhu ndi ya vhuṱanu na nthihi. First John chapter number 1 verse number 6 to verse number 10. Yone i vhalea nga u rali: Arali ri tshi ri ri vhathihi nae, ra fhedza ra tshimbila swiswini, ndi uri ri a zwifha, a ri iti tshi re tshone. Huno arali ri tshi tshimbila tshedzani, sa ene e tshedzani, ndi hone ri vhathihi. Malofha a Yesu Kristo Murwa wawe a ri ṱanzwa zwivhi zwoṱhe. Arali ri tshi ri a ri na zwivhi, ri a ḓifhura, a hu na mafhungo-ngoho kha riṋe. Hone ri tshi bula zwivhi zwashu, u fulufhedzea na u lulamisa hawe ndi zwone zwi mu rumeledzaho u ri hangwela zwivhi a ri ṱanzwa vhutshinyi hoṱhe. Arali ri tshi ri a ri tshinyi, ri mu ita muzwifhi, ndi uri fhungo ḽawe a ḽiho kha riṋe. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi khou ṱoḓa uri ri ambe nga mafhungo haya a uri sa vhana vha Mudzimu ri tea u bva swiswini, ngauri u bva swiswini hashu hu humbudza Murena Yesu Kristo uri lufu lwawe a lwo ngo vha lwa mahala. Lufu lwawe lwo vha lwa u ri bvisa swiswini. Zwino riṋe sa vhana vha Mudzimu ri tea u bva swiswini, ngauri ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri arali ri tshi tshimbila swiswini, a ri vha Mudzimu, a ri vha Kristo. Hone arali ri tshi tshimbila nae, samusi ene e tshedzani, ri vhathihi nae, nahone u ri ṱanzwa zwivhi, zwivhi zwoṱhe, a ri hangwela zwivhi, ngauri riṋe ri a zwi ḓivha zwa uri ri a tshinya. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi khou tenda uri hezwi zwo fukedzwaho hafha ndi muvhili wa Yesu na malofha a Yesu, ane ra tenda uri ro ṱanzwa zwivhi nga malofha a Murena Yesu Kristo. Zwino riṋe sa vhana vha Mudzimu ri tea u bva kha dzinḓila dza swiswi, ri tea u litsha nḓila dza swiswi, nḓila dzine Mudzimu a sa dzi fune, ngauri tshifhinga tshine ra khou tshila khatsho ndi tshifhinga tshivhi. Ndi tshifhinga tshine riṋe ra tea u bva ra litsha zwa swiswi uri ri vhe vhathihi na Kristo. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Haleluya. I ri arali ri tshi ri ri vhathihi nae, ra fhedza ra tshimbila swiswini, ndi uri ri a zwifha, A ri iti tshi re tshone. Ri nga ri ri vhana vha Mudzimu, ri vhana vha Kristo, mara a ri ṱoḓi u tshimbila tshedzani tsha Mudzimu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, sorry, Yesu Kristo ndi tshedza tshashu. Zwino arali Mudzimu vha tshedza tshashu, ri tea u tshimbila tshedzani. Ri tea u tshimbila kha nḓila dza Mudzimu, nḓila dzavhuḓi. Ri tea u litsha zwine Mudzimu vha sa zwi fune, ra tevhela nḓila dzavhuḓi dza Mudzimu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi khou ṱoḓa u amba mafhungo a uri sa vhana vha Mudzimu, kha ri bve swiswini, kha ri litshe nḓila dza swiswi, kha ri litshe u fara nḓila dzi si dzone, ri tevhele nḓila dza Mudzimu dzavhuḓi, ngauri nḓila ya Mudzimu ndi yo lugaho, nḓila ya Mudzimu ndi ya u ri isa zwivhuyani. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Pfi ḽa Mudzimu ḽi ri, Mudzimu vha ri humbula nga muhumbulo wavhuḓi. Ende nḓila dza Mudzimu ndi dzavhuḓi kha riṋe. Mihumbulo ya Mudzimu ndi ya u ri itela zwivhuya na u ri ṋea fulufhelo. Zwino na luthihi Mudzimu vha nga si vha bvise tshedzani vha vha isa swiswini. Ndi Sathane e eṱhe a re kha mushumo wa u vha bvisa tshedzani a vha dzhenisa swiswini. Zwino nṋe ndo ḓa nga masiari a uri vhone vha songo tenda u dzula vha swiswini, vha songo tenda u tshimbila vha kha nḓila dza Sathane, ngauri Sathane a tshi vha fara u ḓo tswa a vha shidzha a vha vhulaya. Sathane a vha wana a vha fara, ha nga vha litshedzi, ngauri ndi mushumo wawe wa uri vhone a vha vhulaye vha sa vhone muvhuso wa Mudzimu we Kristo, ri tshi khou amba zwino, a fa a tshi fela uri riṋe ri wane vhutshilo vhu sa fheliho. Bivhili ri Mudzimu o funa shango zwingafhangafha he a vhuya a ṋea murwa wawe mubebwa e eṱhe, uri vhoṱhe vha mu tendaho vha sa lovhe, tshavho hu vhe u tshila tshoṱhe. Ri vhe vhathu vha tshilaho ri kha muvhuso wa Mudzimu. Muvhuso wa Mudzimu u na mulalo khawo. Muvhuso wa Mudzimu u na nḓila khethwa khawo. Muvhuso wa Mudzimu ndi wa u ita zwivhuya. Muvhuso wa Mudzimu ndi wa u ita uri ri tshile matshilo avhuḓi, matshilo makhethwa a Mudzimu. Zwino kha ri bve swiswini. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Kha ri bve swiswini, ngauri Bivhili i ri ri na mazwifhi. Arali riṋe ri tshi ri ri na ri vhathihi na Murena, hone ra tshimbila swiswini. Vha tou sedza zwithu zwoṱhe zwine vha zwi ita uri vhone vha tshimbila swiswini kana nṋe ndi tshimbila swiswini, a zwi ṱoḓi muṅwe muthu. Tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha tshi ita vha khonani vha ri hetshi ndi khou tou tshi ita ndi ndoṱhe hu si na na muthu ane a tshi vhona, kha vha zwi ḓivhe zwa uri Yesu Kristo u khou vha vhona. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hezwi vha tou dzhia khona vha ri heyi ndi khona yanga, ndi khou thoma nda phetha hezwi nda fhedzisa hezwi, vha swiswini. A zwi ṱoḓi muporofita, a zwi ṱoḓi muivangeli, a zwi ṱoḓi muapostola, a zwi ṱoḓi vhafunzi, zwi ṱoḓa vhone na Yesu. Vha ri hezwi vhone vha tshi vha tshi ḽa khona vha ri Murena ndi humbela pfarelo. Vha songo vha vha tshi khou dzhena khonani vha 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 khou ita zwa swiswi. Saṱhane u ḓo vha vhulaya vha tshi kha ḓi vha swiswini, vha balelwa u dzhena muvhusoni wa Mudzimu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Verse number 7 ya ri, Huno arali ri tshi tshimbila tshedzani, sa Ene e tshedzani, ndi hone ri vhathihi. Malofha a Yesu Kristo Murwa wawe a ri ṱanzwa zwivhi zwoṱhe. Ndi musi ri tshi khou tshimbila ri tshedzani, ri tshi khou tshimbila ri khagala. Mishumo yashu i tshi vhonala ri tshi tevhedza zwa Kristo Yesu. Bivhili ya Mudzimu i ri Jesu Kristo u ḓo ri hangwela a ri ṱanzwa zwivhi zwoṱhe. Muṅwe o no thoma u ḓivhudzisa mbiluni yawe uri ndi nga ṱanzwiwa zwivhi ndi na zwivhi zwingafhana? Ndi nga ṱanzwiwa zwivhi mulovha ndo vha ndi khou ita zwikene na? Ndi nga ṱanzwiwa zwivhi ndo vha ndi bizi nga izwi na? Bivhili ya Mudzimu i ri arali ra tshimbila tshedzani sa ene Yesu Kristo e tshedzani, Mudzimu u ya fulufhedzea ende u ya fulufhedzea uri ṱanzwa zwivhi zwashu zwoṱhe. Kha vha ḓo imisa tshanḓa tshavho tsha u ḽa vha ri ndo ṱanzwiwa zwivhi nga malofha a Yesu Kristo. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi re mbili. Kha vha ri ndi vha ṱalutshedze tshiṅwe tshiṱori tshine vhone vha tshi ḓivha nga maanḓa. Musi vhana havhaḽa vho fara houḽa mufumakadzi wa phondo, no ndi songo ri wa phondo, mufumakadzi we vha mu wana hu tshi pfi u khou ita zwa vhuṱudzi. Ho vha hu na mulayo wa uri ane a wanala a khou ita zwa vhuṱudzi u ḓo kandiwa nga matombo. Vhana havhaḽani vha mu wana vha sa mu kande nga matombo, vha mu isa ha Yesu, vha mu isa ha Murena. Vha ri Murena, hoyu muthu ro mu wana a khou ita hezwi na hezwi. O vha wa mufumakadzi wa munna wawe vha songo mu ḓisa. Ndi sokou humbula uri o vha a tshi nga ḓivha muṅwe wa havhaḽani vhe vha vho fara matombo, ngauri o vha a nga si kone u zwi ita a yeṱhe. Hu pfi Yesu Kristo a gwadama kana a ita ungari u na zwine a khou ṅwala hafhanoni fhasi. A thi ri vho fara matombo, vha khou ṱoḓa u mu kanda nga matombo, havhaḽa vha si na zwivhi a thi. Yesu Kristo a ri hoyo ane a pfa uri hana tshivhi kha vhe ene ane a mu thoma kana a thoma u mu kanda nga tombo kana u posa nga tombo. A thi ri vha vha khou ṱoḓa u vhulaya, vha bizi vha khou sola thi. Yesu Kristo u tou ngo u ṅwala uri zwisolo ndi u tshimbila zwiswii. U tou nga tshi sedza fhasi futhi khou ḓisedza uri a huna muṅwe ono sola afha, a u sola afha u sa tombo fhasi a shavha. Dzina ḽa Mudzimu ḽi re mbili. Yesu Kristo a isa a bvela phanḓa, mara a huna o itaho zwino nga zwe zwa itiwa nga uyu ra sa zwi vhone. A tshi sedza munna a posa tombo fhasi a ya khona. Yesu Kristo u phisa, mara a huna mukhamane vha vho tou faraho matombo vho no khou ḓo vhulaya mufuma. Ndi zwone vho mu wana a khou ita vhuṱudzi, a huna o no tswaho kana o no tswa kana mulovha vha khou tswa na. A tshi sedza a tshi tou ri tombo ḽa wela fhasi. Vha khou tshimbila zwiswii, vha tea u bva zwiswii. Zwe Yesu Kristo a zwi ita a ri a thi koni u bvele phanḓa ṅwananga, ndi tshithihi tshine nda khou vhudza tshone, u songo tsha dovha. Dzina ḽa Mudzimu ḽi re mbili. Ndi zwone zwine Yesu Kristo a khou zwi ṱoḓa kha matshilo ashu, uri musi vhone vho ita tshivhi vha ye phanḓa ha Mudzimu vha humbele khangwelo. Hezwi vho no humbela khangwelo, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri Mudzimu u a fulufhedzea uri ṱanzwa zwivhi zwoṱhe, ngauri mubula tshe a tshinya ndi ene ane a hangwelwa zwivhi. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi re mbili. Mubula tshe a tshinya ndi ene ane a hangwelwa tshivhi. Zwino zwine zwa khou ṱoḓea kha riṋe mashaka na khonani dzanga, baba mme anga, ndi mafhungo a uri ri ḓibule zwivhi, ri tende u amba kha Mudzimu uri Mudzimu nṋe ndi ita hezwi ende zwi khou mbalela u bva khazwo. Ngauri hu na zwithu zwine riṋe ra khou zwi funa u bva khazwo, mara zwi a ri balela. Zwi a ri balela. Vhone ḓuvha a ḽi koni u kovhela vha songo dzhia tshiṅwe tshithu kana vha songo amba muṅwe muthu nga nḓila i si yavhuḓi, a ḽi kovheli. Vha nga ri vha khou ṱoḓa u ḓifara, vha khou ṱoḓa u zama zwa bala. Ndi tshifhinga tsha uri vha ye phanḓa Yesu Kristo vha ri Yesu ndi khou tenda uri ndi muita zwivhi, nthuse Murena, ngauri ipfi ḽavho ḽi amba zwa uri hoyo ane a bula zwivhi zwawe vhone vha ya fulufhedzea ende vha ḓo mu ṱanzwa zwivhi zwoṱhe. Yesu Kristo o fa thandani ya tshifhambano a mafhungo uri riṋe ri hangwelwe zwivhi. Musi muthu o bvisiwa tsimuni ya Edeni, Mudzimu a sia hu na vharuṅwa, hu na zwiraifomo, hu na vharuṅwa na banga uri hu songo vha na ane a lu vhea a dzhena tsimuni. Hu pfi banga ḽa hone ndi banga ḽine ḽa duga mulilo, uri hu songo vha na ane a lu vhea. Yesu Kristo Mudzimu washu vha ri muthu ndi a mu funa, ndi khou ṱoḓa a tshila, khou ṱoḓa a tshi vha mulaifa wa muvhuso wawe. Zwine nda ḓo zwi ita ndi zwa uri ndi dzhia onouḽa murwa wanga muthihi fhedzi u sumbedza lufuno lwanga, nda mu rumela thandani ya tshifhambano uri a ye a fe, u itela uri nṋe ri bvese zwivhi ri dzhene muvhusoni wa Mudzimu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Mudzimu ha angani na muthu wa ngelekanyo mmbi. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Vhaṅwe vha humbula uri vhuloi ndi u tshimbila kana u gidima nga lushele, mara vhone vha tou vha na vhutshivha kha mbilu yavho na kha vhutshilo havho. Vha muloi zwo fhambana nga vhone vha tou vha muloi o fhelelaho, vha gidima nga vhurotho kana vha tou rwa tshini kana vha tou ita vha tou fana, ngauri vhutshivha ndi vhuloi. U sa ṱoḓa muṅwe a tshi bvela phanḓa ndi vhuloi, u sema muṅwe ndi vhuloi, zwoṱhe ndi vhuloi, zwi a fana. Mara Bivhili i ri ane a bula tshivhi Mudzimu vha ya mu hangwela, vha mu ṱanzwa zwivhi, hone vha dovha vha ri iwe u songo tsha dovha. Thaidzo yashu ndi ya uri riṋe ro hangwelwa zwivhi, ri khou dovha. Mudzimu kha vha ri thuse. Ya ri arali ri tshi ri a ri na zwivhi ri a ḓifhura. Na nṋe ndi no khou amba ndi na tshivhi, ndi na zwivhi zwinzhi khamusi zwino fhira zwa vhone. Khamusi vhone a vha na tshivhi, hu tou vha nṋe ndi ndoṱhe ndi na tshivhi kana ndi na zwivhi zwinzhi. Mara Bivhili i ri ane a bula zwivhi zwawe Mudzimu vha ya mu ṱanzwa zwivhi. Na nṋe ndi na mushumo wa u gwadama phanḓa Mudzimu nda ri Mudzimu nga vha nthuse, ndi ya tshinya, ndi muita zwivhi, ngauri Kristo a si muita zwivhi. Kristo o vhambelwa, o vhambeliwa zwivhi zwashu. Yesu Kristo o vhambeliwa vhutshinyi hashu. Yesu Kristo vho mu pfela nga mare, vhone nda to vha pfela nga mare ndi songo zwi vhona. Shango ḽoṱhe ḽi ḓo ḓala nda na pfela nga mare. Nda to vha pfuka ndi songo vha vhona ḓoroboni, muthu muṅwe na muṅwe u ḓo zwi ḓivha. Vho u ḓo zwi ḓivha uri mbevhana a tou pfuka ha tsha ṱoḓa no amba na muthu, a thi ngo vha vhona. Arali ndo vha vhona ndo vha ndi tshi ḓo vha lumelisa. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi. Zwino ri tea u tshila ngauri ro ro hangwelwa zwivhi, ri tea u tshila na riṋe ri tshi hangwelana. Ri tea u tshila ri vhathihi na Kristo. Ri tea u tshila ri tshi ṱhogomelana ngauri ndi zwone zwine Kristo a zwi ṱoḓa. Ri tea u bva kha zwisolo zwa u solana ngauri zwisolo zwi huvhadza tshivhidzo, zwisolo zwi huvhadza miṱa, zwisolo zwi huvhadza vhana, zwisolo zwi huvhadza na mishumoni. Hezwi vhone vha tshi dzhena kha zwisola, a thi ḓivhi uri ndi ngani ndi khou tou amba zwisola. Nṋe ndi ḓivhi zwa uri vhone vha a sola, u sola nṋe ndi ndoṱhe, ndi ngazwo ndi khou zwi amba, nṋe ndi sola nga maanḓa. Mara ndi ri Mudzimu nga vha nthuse ndi bve kha zwisolo. Ngauri zwisolo zwi ḓo vha vhidzela mini? Zwi ḓo vha vhidzela vivho, zwa vha vhidzela vhutshivha, vha balelwa na u ita zwine vhone vha tea u zwi ita zwine zwa vha zwavho nga u sedza zwithu zwine muṅwe a khou zwi ita. Ndi zwone zwithu zwine zwa khou ri humisela murahu kha vhutshilo. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Vha songo tenda u humiselwa murahu nga zwithu zwiṱukuṱuku. Zwe Yesu Kristo a tou zwi amba ri, vha tou zwi ḓisa kha nṋe, nṋe ndi ḓo vha hangwela. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi khou zama u amba mishumo miṅwe ya swiswi ine ra ita kana nda ita, u ita uri vha kone u tshilimuwa uri zwa swiswi Mudzimu ha anḓani nazwo. Kha ri vhe vhathu vha litshaho zwa swiswi ri bve swiswini. Christ, my Lord. Jehovah, my Lord. Ndi tshi kha ḓi vha muṱuku, ro vha ri tshi shutshedziwa. Ndi ro vha tshi ḓa muthu o ambara saga, o ḓi hafha tshifhaṱuwoni o ḓi shula nga nga midzimu. Mara hezwo zwithu zwo vha zwi sa itei masiari. Hu tonga vhathu vha vha khou shavha uri ḓo zwi vhona zwa uri hoyu ndi muthu a si guru. Hoyu ndi muthu a si guru. Houḽa muthu a tshi bvelela hafha vha ḓo tou zwi vhona zwa uri hafha ho bvelela mara ndi zwithu zwa shishi. Ngauri zwa shishi vha ḓo zwi ita ḽo kovhela vha vhoṱhe khonani, vha tshi khou itela uri muṅwe muthu a songo zwi vhona. Ndi guru ḽavho. Kha vha litshe, kha vha bve kha zwa vhuguru vha dzhene kha zwa Murena, vha litshe zwa swiswi. Ndi khou fhedza. Hu pfi, Hone ri tshi ri, ri tshi bula zwivhi zwashu, u fulufhedzea na u lulamisa hawe ndi zwone zwi mu rumeledzaho u ri hangwela zwivhi a ri ṱanzwa vhutshinyi hoṱhe. Ri tshi ita mini? Ri tshi bula zwivhi. Ende zwivhi ndi mishumo ya swiswi. Vha tou ḓiwana vha tshi khou thutha muṱa wa muṅwe muthu vha swiswini, vho tou phirimela khaḽo. A thi khou ri vhone vha ya thutha muṱa wa muṅwe muthu, khou tou amba uri vha songo ḓiwana vho vha khou thutha muṱa wa muṅwe muthu vha swiswini, vha tea u bva swiswini. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi khou tou ṱoḓa uri musi ndi sathu dzula ri tou vhala bugu iḽi ya Vhagalata lwa vhuṱanu thi ndi mishumo ya swiswi ende ri khou ḽa tshilalelo ri tea u bula zwivhi ro bula zwivhi ri a ṱanzwiwa zwivhi a thi ri ndi Vhagalata ndima ndi ya vhuṱanu Ndi ndimana ṱhukhu kha ri thome hanefho kha ya vhufumi na ṱhanu na nṋa, 19. I ri, Ngauri mishumo ya ṋama i khagala, a si. Nṋe ndo vha ndi tshi ḓo ri, Ngauri mishumo ya swiswi i khagala, a si. Ya ri ndi vhupombwe. Hmm? Vhupombwe ndi ha vhathu vho malanaho Vha tshi bva kha thandelano yavho, muṅwe a ya a dzula na muṅwe wa muṅwe munna kana wa muṅwe mufumakadzi, wa, wa muṅwe mufumakadzi. Zwi pfi ndi vhupombwe. Zwi khou konḓa, zwi khou gonya, khou gonya tshikwama. Ndi vhuyaḓa. U ṱambela zwithu, u shumela midzimu i sili, vhuṅanga huvhi, vhuswina, Khani, vhuhali, dzimbiti, dzinndwa, dziphambano, u vhangisana, vivho, u ponda, u kambiwa. Hu na vhaṅwe vhane zwino ndi vhana vha Mudzimu vha khou nwa tsha tou tsi. Vha ri zwo ṅwalwa ngafhi uri u kambiwa? Afhanoni u pfhi mini? I ri ngauri mishumo ya ṋama i khagala, ya ri u kambiwa, vhupangwa na zwine zwa nga zwenezwo. Zwine nda ḓi ni vhudza vhunga ndo ni vhudza na kale nda ri, vha ita zwa u ralo a vha nga ḽi vhufa ha vhuhosini ha Mudzimu. Mudzimu a vha ṱoḓi dzinndwa. Vhone vha ḓiwana vha muthu wa dzinndwa, vha swiswini, kha vha bve kha swiswi. Vha tou ḓiwana vha muthu wa khani, vha swiswini, kha vha bve swiswini. Hafha a thi ngo, hu na u ḓikukumusa ndi pride nga tshikhuwa. Vha tou ḓiwana vha tshi ḓikukumusa fhedzi, vhone vha khou tshila vha swiswini, kha vha bve swiswini. Ei, a si nṋe a thi ndi ri heḽi swiswi ḽa zwino ḽi tshinya na vhana vhashu. Vhana vhashu vha na dzi founu, hedzi dzi founu dzi pfi zwi smartphone. Vhana vhaṱuku vhane kha ḓi vha primary man, vha ḓo wana a busy a khou sedza, ndi uri zwi a mu takadza a khou vhona dzi phono. Vhana vha khou tshinyala, vhana vhashu ni khou tshinyala. Founu arali mma na baba vho ni rengela ndi a uri ni ite zwa tshikolo, ni ḓivhe vho zwa thekhinolodzhi, ni bve kha zwa vhuyaḓa. Sathane a tshi ni fara u khou shintsha, a ni vhulalalaho. Ṅwana o vha tshe muṱuku nga maanḓa, matsiko u vhulaiswa nga dzi porno, dzi pornography. Ei, mihumbulo yashu ya vhana vhashu i khou ita mini? I khou tshikafhala. Mudzimu a vha ṱoḓi ri tshila ri vha dziphambano. Mudzimu a vha ṱoḓi ri tshi vha ri vha dzimbiti. Mudzimu a vha ṱoḓi ri tshi vha vha vhuhali na vhuṅangahulu. Zwine Mudzimu vha ṱoḓa ndi u tshila tshedzani ri kha vhone Mudzimu, ri ane lufuno, dakalo, mulalo, ri vhe vha u sa fhela mbilu, ri vhe vha vhulenda, vha vhuthu, vha lutendo, ri vhe vha u vuḓa, ri vhe vha u konḓelela, uri ri kone u tshila ro ṱanzwa zwivhi. Muthu o bvaho swiswini u vhonala nga matshilele awe. A zwi na ndavha, vhana vhashu vha tshi bva hafha vha tshi ri vha nga zwikoloni zwa nṱha, a tshi swika hangei vha tshi tou mu ḓivha uri ndi ṅwana wa unity, a tshi swika hangei ha tsha vha ṅwana wa unity. U thoma u dzhoina zwithu hangei, a thoma u ita zwithu na uri ndi ṅwana wa Mudzimu wa zwi thuta, a zwi tsha vha hone. Vha ḓo vhona uri hu vha tshiṅwe tshidakwa tsha uri vha ya mangala na vhona a si ṅwana. Mara zwi khou ṱoḓa Yesu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi. Ndi ri zwi khou ṱoḓa Yesu. Vhana vhashu uri vha bve swiswini vha khou ṱoḓa Yesu. Mme anga uri vha bve swiswini vha khou ṱoḓa Yesu. Khotsi anga uri vha bve swiswini vha khou ṱoḓa Yesu. Yesu a yeṱhe. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ri khou ṱoḓa Yesu ngauri Yesu Kristo ndi ene a yeṱhe ane a ri nṋe ndi tshimbile tshedzani. Hone arali ni tshi ṱoḓa u vha vhathihi na nṋe, iḓani ni tshimbile tshedzani roṱhe, ngauri a re tshedzani u na vhutshilo, a re tshedzani o bva swiswini, a re tshedzani o hangwelwa zwivhi, a re tshedzani ndi ṅwana wa Mudzimu. Ibvani swiswini ni dzhene tshedzani, ngauri Mudzimu ndi vha tshedza. Mudzimu washu, khotsi ashu, ri a